الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang hadir, alhamdulillah. Teppajai isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Teppajai yappuji-pujiang. Enrengnge pemeng isukkuruki maraja pammasena Puang Allah Ta'ala. Rigaukana iye essoewe, mappammula cappa aje lettu cappa gemme, de manne gaga kekurangan. Iyaro messu muttamae ri tubutta, iyanaritu nappasetta, alhamdulillah. Nawereng manneki Puang Allah Ta'ala kesehatan. Sehat. Justru hadirin sidang jamaah, iyaro tuli yellau ri Puang Allah Ta'ala adisingengnge, teppe, enrengnge paddissengeng, itu tellue hadirin sidang jamaah. Kui nawerenni Puang Allah Ta'ala adisingeng, ajjappang, nawereng toni teppe narilaksanakan perentana Puang Allah Ta'ala ri pappesangkana, nawereng toni paddissengeng, alhamdulillah. Iyanatu hadirin sidang jamaah, de'na gaga pabbereng Puang Allah Ta'ala sangadinna iyanatu nomoro seddi kesehatan. Namun hadirin sidang jamaah, keadaangnge makkekkuangnge irita, alhamdulillah. Mudah-mudahan iyaro agatta senna pimpinatta, bangsana presidengnge, dia mau hidup bersih. Ditambah lagi Menteri Agama kita, dia mau hidup bersih. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan kehidupan kita juga bersih. Ini bersih dari segala dosa. Iyatonaro melo ribahas, rirampengekki ri tujunna iye wettuewe. Engka haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatonaro mancaji judul ri tujunna katobbata iyewe, makkedaewe, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Udminu ila sittan min anfusikum, admanu lakumul jannah." Tanggungiwi alemu pole ri ennengnge sipa, admanu lakumul jannah, utanggungi toi uttamangemmu ri suruga. Jaji ero Nabitta hadirin sidang jamaah, de namelo mitaki manrasa-rasa. Baik ri lino, makkutoparo ri akhirat matti. Nasaba pameloki mala contoh ku kehidupangnge ku lino, degaga tau melo manrasa-rasa. Degaga tau melo masussa kehidupanna. Lo manengngi manyameng kehidupanna, makessing kehidupanna, keturunanna makanja. Na iyatona hadirin sidang jamaah persis esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Degaga siddi tau melo tama ranaka. Lo manengngi tama suruga. Na uttamangnge ri suruga de namalemma. Mappammula lino Nabitta. Jadi, kata tu biasa ayatna Puang Allah Ta'ala yang kelima makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu hadis jamaah. Makkeda, "We, sininna tau mateppe'e, alemu tu he. Tanggungi alemu tu he. Jagaiwi alemu pole ri api ranakana Puang Allah Ta'ala sibawa wija-wijatta." Napekko carana hadiri sidang jamaah. Wedding mani tama suruga ri engkana, iyana melo dibahas. Nomoro seddi naseng Nabitta, aga ero? Asdiqu iza haddastum. Seddi laleng untuk tama suruga, natanggungiki Nabitta tama suruga, asdiqu iza haddastum. Tongekko narekko mabbicarako, aja tuli mabbelle. Iya, aja tuli kuada bellewe. Magi nappatu-patukengngi Nabitta iye bellewe ri sesena umma'na, nasaba mappammanarengngi wija-wija. Iyanaro nalorong Allah Ta'ala makkedae, "Sininna iko to mateppe, jagai alemu sibawa keluargamu, wija-wijamu, teri api naraka." Makkeda magi, iya mutuli bellewi tauwe, iya mutuli manre moya belle, justru itu nasaba anu marang. Ya. Iyaro makkeda Nabitta, "Asdiqu iza haddastum," tanggungakku tama suruga nomoro seddi, tanggungiwi alemu pole ri bellewe. Iya, aja tuli kuada belle. Nasaba engka tu nengka natalo i belle, natampe hadisnya. Pikku caramu natanggungi Nabitta tama suruga. Yang kedua, wa aufu iza wa'adtum. Pasilennerengngi jancimu. Iya. Narekko majjanciko, pasilennerengngi jancimu nasaba iyana nadiri sidang jamaah janciwe, al-wa'du dainun, na iya janciwe inreng. Inreng aga ero? Nasaba bangsana idi tubutta. Narekko de tapassempajangngi, de tapasujui, inreng siguggureng lino, mappammula ri sajamaah, narapi wettunna 7 taung umurutta, narapi wettunna 7 taung umurunna wijatta, nalorenni disuro massempajang. Nakko narapini 10 taung, barasai, nasaba magi deceng ri alena. Tania deceng ri aleta, lokka mato ko alena matu hadis jamaah. Nasaba iyanaro ri sesena weddingngi nakko biasa pigau yasengnge sempajang. Iyanaro nasaba inreng itu. Wija-wijatta he, inrenna ri sajamaah. Nasaba iyatu idi tomatoa deni manakka bawa yasengnge wija-wija. Tanggungan penuh, tanggung jawab penuh itu hadis jamaah. Jadi kuni monro he. Anu na tanggungan kita nomor dua, wa aufu iza wa'adtum, pasilennerengngi jancimu. Napekku caramu lo natanggungi Nabitta tama suruga, narekko babbellekko, narekko tuli mutangengi jancimu. Inilah hadiri sidang jamaah. Jadi, jagaiwi aleta sibawa keluargata, pole ri bellewe, pole ri janci. Itulah tanggungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua. Yang ketiga, wa addu iza tumintum. Artinya itu wa addu iza tumintum amanah. Peganglah amanah, jama-jama di sini kantoro, sini onrong itu amanah. Iya. Memang jangankan dulu itu harta di sajamaah, semuanya amanah. Tubuh kita saja itu mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut itu amanah. Amanah nawerekki Puang Allah Ta'ala. Kan itu. Nawerekki Puang Allah Ta'ala aje. Ajakkamma na degaga caca-cacana. Nawerekki Puang Allah Ta'ala aje. Iyana kata pake okka masiji e. Narekki uttu Puang Allah Ta'ala de napake, engka tapake makkaluttu massempajang. Narekki lima Puang Allah Ta'ala pake mattulekkeng massempajang. Engka tue ulu narekki Puang Allah Ta'ala pake suju. Pake suju. Aku Puang Allah Ta'ala. Insya Allah nanti saja mang. Natanggungki Nabitta tama suruga. Itu amanah semua. De gaga warang parang. Harta juga itu adalah amanah itu narekki Puang Allah Ta'ala. Nasaba tegi monro tapakkeguna hadirin sajamaah. Justru hadirin sidang jamaah, warang parangnge bangsana oto solie, pade masoli otoe, pade matanre toi tanggung jawabna matu semua. Uang dari mana itu kau pakai belikan itu mobil? Iya, pasti itu ada saja. Gangkanna engka tona tau akko oto mangotoi, manengka biasa rumah. soli di mabangka. I aja. Saba magi, iya ko be, hadirin sidang jamaah. Mega tu tau mabangka ko mangoto soli aja sesuai. Kenapa? Nah, karena oto paccappuremmu adalah ambulans. Iya tu mola paccappureng ambulans. Ambulans to mate. Tidak ada yang bisa sombong, de wedding sombong. Aga mi, nasaba oto-oto mi tu, makkedai gurutta oto-oto mi tu, oto-oto tu. Ita kada anak ko madenre oto-oto mi, natappa iolli ko emakna, bapakna, tappa napassang oto-otona nalari akko bapakna. Persis itu Allah Ta'ala, ko mattengngang iola oto soli, tappa loni ko Allah Ta'ala, "Eh, salai mi tu, loko mai." Talleppo otoi, ancur otoi, mate punnana, nasalai otona. Jadi betul-betul oto-oto itu. Degaga yang punnai, hadirin sidang jamaah, bulu silampata ku watakkaleta, degaga, entah namanya ku Allah Ta'ala. Apalagi bangsa orang perang. Memang mustekana sibawa ko hendona hak milik situ, bukan hak milik sebenarnya. Ku pengertian yang selanjutnya itu saja mah. Hak pakai saja, kan ketiga umur, kan kata itu ketemu pakai. Engka tu tau melli oto, siuleng bana mulai mate di punnana. Engka to tellung puleng, engka to sitaung, erang tau di, weh, pada pendek dalena waseng, tappa maponco umurna. Makanya mami naseng, silalona pura melli oto, nanti siuleng melli oto Alphard, oto Fortuner, Pajero, tappa mate mani. Ada luar biasa, ini kan tapi salah itu. Jadi justru itu nanti saja mana ini. Itu amanah, depi ada sesae. Nasaba bangsana pangkae, harta, pangkat dan kedudukan, itu amanah dari Allah. Nakuni monro he, wa atu izzatu minkum nasab Allah Ta'ala. Aga namu Allah Ta'ala, makku mani bateku patarengngi anak appona Adam, bateku makkai darajatna, tapi alena melo panonno alena, nakkeda Allah Ta'ala, "Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat." Makku mani bateku patarengngi anak appona Adam. Jadi, iya tu anak appona Adam naseng, iya ko engka melo cubi-cubiwi, melo mare-are, iya nare-are. Nasaba mage, Puang Allah Ta'ala langsung newa. Puang Allah Ta'ala, ko makku mani bateku patarengngi anak appona Adam. De upappada ko olokoloe, manre cappu, manre aga, de upappada ko cokkiwe, asue manre buku bale, de upappada ko tedongnge nyarangnge manre serri, anu, aja. Tania tu wedding manre, tania anrewe tu. Aga bale, warazaqnahum minat thayyibat. Anrewi makanja iya halal manre. Tapi alena Tuhan tu manre halal. Ega di punya sagu-sagu, punya ceko-ceko, punya palle, punya enongnge. Di makkeda Allah Ta'ala aja manre itu tania anre inang lo tu ya. Justru alena pakariawa alena Nabi saja mah. Punya halo-halo na panre anakna ada. Itu haram maneng, Mas. Justru Allah Ta'ala napesangkai, nagoraiki, to mateppe. Aja jagai alemu tu sibawa bija-bijamu, aja panre haram. Itu hadis saja mah. Tapi alena tu melo panonno alena, justru Allah Ta'ala hadis saja mah. Jadi dari makkuannanaro, iya nomor empat, nomor tellu, yang keempat nasa Nabitta, tanggungan Nabitta tama suruga, wa asana wahfazu furujakum. Artinya itu wahfazu furujakum, engka tu itu barewatta ini korwanewe, engka to tu barewanna makkunraie, justru tanggungi bale pole itu. Natanggung itu Nabitta tama suruga. Di sisi itu alat kita itu yang laki-laki itu ada saja. Itu. Jadi ini tanggungan Nabi, apa, tanggungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang keempat. Yang kelima adalah wa ghuddu absarakum. Ketui matatta he. Iya, tanggungi alemu pole ri dosae matamu tu. Tapi makkekkuwangeng saja jamaah, maressa nasaba mage mellanna mate dosana, mellanna mate dosana. Justru iyaro pekku carata tanggungi aleta ri tujunna ero, natanggungi tokki Nabitta tama suruga. Yang kelima, yang keenam, hadirin jamaah, wa asana wa kuffu aidiyakum. Limatta tuhi, tanggungi limatta pole ri yasengnge benda haram supaya natanggungi tokki Nabitta tama suruga. Iyana ennengnge tanggunganna Nabitta tama suruga, utatanggungi aleta pole ri ennengnge, natanggungi tokki Nabitta tama suruga. Nomoro seddi, tanggungi alemu pole ri bellewe, tongeng ko narekko mabbicara ko aja mutuli kuada belle. Yang kedua, hadirin sidang jamaah, pasilennerengngi jancimu, aja mutuli tale ri jancimu, jadi janci-janci pada berbuat sedekah, mulai paddupa. Yang ketiga, amanah. Iya, amanah. Itu hadirin sidang jamaah. Engka tu amanah narekko Puang Allah Ta'ala, harta menunjukkan, dan tubuh kita mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut itu amanah semua. De tu nama masa, de tu nama manyameng itiwi, mana salah ke. Apalagi yang keempat, hadirin saja mau, wahfazu furujakum. Alat kita itu tanggungiwi alemu pole yero, ri sesena ro alatta ro engka itiwi. Yang kelima itu ri sesena matatta, tanggungi alemu pole ri dosae, matammu pole ri dosae, natanggungi ri tentang surga. Yang terakhir adalah limatta. Ajakka manatui, engka tu limatta e. Dan nyaman manu halala biasa nangalai, nanrewi, hadirin sejamaah, gangkanna de naritanggungi Nabitta tama surga. Insya Allah, iya ku iya mannengnge tapigau e, natanggungiki Nabitta tama surga tanpa tes, hadirin sidang jamaah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu.